Al paingos kaywa sibe kalbunin pai elos nagawa sa mga wigat ngay eh oye pe Driscoll Louisa Frank Digisena paingos sa Seattle na Ontario na Seattle paingos kaywa gusto wigat nga na kaywa sibe kalbunin Sorry, that was me. okay ano ngasig daw na nakaglit pa siya kasi isang skillshare wun nake kawaklom ge Facebook nga din makan wikat pe ide mo tayo kutin bell na nga longak pa siya kalmi pa correct again kaya nga share master nga share to a group casting okay algi ka ako la nagusto wigat nga na skabitan akan ni kumasyo ye ano gusto nga Ontario na taking Driscoll Elash Kent Washington Lemon Frank I think he's in Des Moines Washington State Nagsuke sa kuning declash na Lemon Frank nila taga guest again si Pro na siya guest stand by Just like God creating CS, just like God ever in the just like God to us us of our Lord confidence, just like God in the melody as we get Kaya orin belan si Lemon Frank kasi Pro Regular malap na sinkat ke belsinge leila na sish na kay wakadin fast na mit ke mugugulash ke ka kadin daga na yuin lem gat in proy lemit ligi gat fast na mit nakmanas we are proy ke belsinge gat proy all lem gat kum lem lash pa metal kala na kat kala na metal na esim of let ligi na kay wakat daga na yuin pang na sun ke belsinge pa ke pa ko ten lum lang kalang lum kumin na nakmanas na sish na kay Agnes na siya kina ako lang we matayani na kikastong gipelsinge leila na siya na kay wakadin dara na yung kinesnes makumesya na siya kulo malam sung gipelsinge kat proy sang kulo malam sung gipel makum leila na siya kadin si film matayani in fact kikastong ta in siya na gawain kain akmay sa siya kipelsinge na kay matanin siya sing kekla penka pen receive ki gas wala na long bay ta kulo malam sum kemet kalan sa paralon lela kat pang na sum ke pensing alal fu na ko lela pengon long in matan masnos in ko pen gas gat ke oya na kaywa mayak fasye faculty klan gas kulo malam sum ke pensing los marshal gala target bright sang kulo malap ke elos may vata ko pen tunin in wipe poro ala ke kat lalal fu na may nga ga washroom tari ke pa wowalom na ke moldas kasi kat proing e faklo malam chumke mai na kayo kenin chias mitlaw na pro amen no gai global lab ke aspel las kadin civil basis sin ke gas mol na gas kalan alan lem gat ke pensinge ngan kain bangos na kaywa met we akin lalal for ni singe mai ak fashi pa mo kuy gulas ko ya ma fani nak fashi ke pensinge
tegin triskel ako lang chamon melutila cha when naklas na keika tamalan sel ma cash get yo okie o yes ingi den gain fashke we are still digging in sena in gain tafope kat na gewa in gain awan in naklan in sies na sie in gain ngai tani na ke o yes fanna maya kyoki kastan gat kilen mi singa kilo malap na sugas maya da pe wikat ko hum sa martin galatari kat pain gum gipel singe we na ngaslasin bela na kewa maguna komina kyokye faculty plan kasa ke share ko click like ko oya mai ka in faculty inak fashi kastan gat gipel singe kilo malap nga flokat pela na sugas tamlan sele pamat yaksa yangan kilo malap. Okay, let me say Frank kumkulo. Kumkulo, I think that kan siya lamdan in shares in long on sa ko nga digin mesvin on sa ko nga ya. Mute kal shukya gide sangin on kat na gawain nilo. Oh, bello never see. Zamin boşuna yüklenmeli. Alam siye boşama. Cesamin kavamigo. Kage komşinceler ulema. Velan velakta kumiyete. Winyadagi mon mistake on way. Avanzuneni in wela dosigo. Jesus faja fashtu. Ole mula yale mo baye. Isyaligi vosha. Avanjetane. Ole mula Nefawia, Jushigenifa, Tamatsunemwe, Ole Mola, Alemo Baye, Nisyaniki Vosha, Tamatjetane, Ole Mola, Elefawia, Jushigenifa, Tamatsunemwe. Iyan na kaya soon na get ye nag-ipelin announcement la so ni yorol digi sena mungkin casual keeper announcement on. Hai binoman que pele las katsupe as pelas lengadel iges la pele na katinda pa ni kesipin gas lal. Na I'm going we be pashatar ma welcome ikos na kaywa ma we katoy ka me. Kulamalap na singkat kayos na kaywa. May kos pinewayangin na makatara kos ars lowasan yok shipe. Ars yok kalmi yan na ke magadak fashion yun. Ang Angela Bell sa ngayon kain fakulo na sin wait sa se ma tago we fact la pa siya ke kuno kon ke monte. Inese pa Moira par nabos kanabos. Ngani kun la se ko man ta ngan fakulo na singkat ke pasama kumralan san cash ape kuno kon si ma Kimi Larson pinenhilo siya kaya. Eh, na-assume le Minister Skipper ke cash alum na ke Wednesday sa fascia ko ko. Kula malap ke arulong bell na kayo. Amo pa nga March tiro kan kayo narela yung chulon announcement ke ikaw sa nga
Enjul na guess magin got la week na phone sing ka dama tayo ning nga invite kum ke Friday and Sunday ba. Kulaw malap sitak le Friday sen Saturday assembly. Kulaw na malap ke per lasha. Okay, thank you sa kung gulo ke announcement flow siya. Gides be ashpe so ko unso ko be digin just will spy market and keden shoot be second lang mo in siya in be loop siya lagi unso ko. Along Okay, kal nga mo katsilgin katraga YouTube silgin on ngal ani gin le sa ma live streaming on one kapo na okay. All right. Sugarจะต้องนอนจุกัน
Okay, kaya insibabahin ko kay wa digin Driscoll. Kumdo sa yakon sa kopya nga. Makumsupa man yung Commute. Check your mic, Timon. Mavga, Kalbang along. Siya yakon sa kopya nga. maanigin na lang dyan sa kung ito kas na kyan para kas alalang si Glog Ikot. sa mga sakit kay YouTube. Panang katkabin ipepalagan siya wag in long gas patakagawin sa going yan. Now, they are that killing me. The first yung midweek service last year, na ano unistin ko. Ano ko scaling gema sikyagin beling kasi si Maragot ano tigisa na killing me. Gide online na falen na na send to. Falen ni send real si pang. Awit gosh kat patlen ko yeko ask si Ilya shuk. Tapos kadashin yung sipela siya pa. May admit na kayo, kain mo ito, lockdown, na dahin lom sila. So, lamalo yung ang physical building ng kauli, na parang kita ko na yun yung pinwipe, lash ka kon la, gaston kon. Gaston got nagiging ko saan ash ko yan. Fin siya ko pa ko sinan am tayo lom si Wasan. In mo ko in on your computer na tuwasan ko YouTube ko Facebook Live. In mo ta loop siya na Gaston got. Tigin just ko lang kul kat ke si Fes na casting call nato siya. So fact mo Iwen Pro na sin maton fel. Iwen Pro na sin maton fel. Kada shamdram kun shamdram sugungan. Katingin na finmot ko Senria bangad ang Palm Sunday. Na dahil yan ulayang sa sige ke Ministry of Jesus Christ. Weeks after sila finfela pa. Na ilyak sila rin pa Varate soon soon Fred na mo il wagi na kat mo to kilak na ke pom saklu week to ka pala wagi ilyak sila na Jerusalem bel safla si pong na maritsing pa tingin just ko ila shamsham kun ke tukuy nga tari ke shamsham na tukuy na kati alalan na kati siya ko mama kadil guest na siya I'm talking Mr. Frank na ngata ko na from Zafla singan ito kayo rol tignis island kali national na proy kali na bago mga task kaya mitligid na nga magiging balance ng taking interest ko lang in fact lang mga sipan nagigasin ko ng agafli ko was so nag www.gasinggold.com kung pinenyo na as may proilo magash kasi siyak malumam so kung pinenyo na gasin call yung fiwan gasin call na yung so nag-ash pa gasin call downloads kung ki-is na sternat commentary na yung link si ash pa so maging website slash kani gash ang mamash kaya na if kasi siyak ko na-close mo kumili mo kan sang nawala programo na ko stream sing lekat kachika den sang won ngayon sang cool i-guess na mo to din siya kaslan ka na kay planon mo ala leksyon ni na access lang to din siya kay wa met den i-guess up din siya kiden to loop shock ko puro kaslan ka Napang may fact yung ganyan na ngay tuwing siya ke may fact ko na ngay usya lang tigin interest ko na ke Maiko ilan akta siya kataya si Lush akta si na ke unistean kan. Maritla siya na nag-uusliyan. Kung pinashpawal na tuum, kung alagi mo nashpawal na tuos, kung askifon na tuum. So, hindi ka puklal mak sapta singal siya po singal biyosh kiskal yan. Tingin Diyos ko. Masibit kan kaksakin gat, we might fakak kuya kin galang elo singe ta uya elo sa kasha pe malutuda
in my phone si ba kad ustufoki ke malutut singa si fair fact mo iwen prana sin matan fel na kewa at kak second gat ke malutut singa to ka kelen mi singa April lense gospel al mak pang mak singal si singal mi was singal ya pa malutut singa to ka ke ngan falok ka da shikna duk na ke mark singal si pel singa ma le melutyak na ke tembala elutyak na wen we na ana kita mo sila lakkalim yangan was when we got back if I class fonga elakata yake kuna kon sike mande anan gos kan somridi kal lipsha ababe Mr. Frank ke tu stean na siye ke utyak senga del taga na tempolan enan faklak ta shikya ke ben el set up the tone na ke magada sham ke singal bi ko singal yan na bangan somna we insiala to ash ke liyen ma orek ingalsi ngayon iwen price in asin gat ma toko sa Solomon elta aksafil lagi ngosla broila babat mo la David the masinga na flok malutu singa flok lepe na neke channels is longo lu kalmel channels is longo lu singa pa kadita la kisesima kadel siyak inkunayak insien nalalfung ilal papay prema el orela apal di lokinilye likina lang niya unilya wen glosi nadal ay prem nge el sivena kisyakan laki wen glosi fan na natal nge ito kan seksis mal kan oro Wasingal siyan bangan akalemi do ashtalan insian lem ke malusrangan singal lu na singal akos pa usi analogy siya na sis kalmeyan analogy singan ba anayin kadingan lipsha na kapsha na ke me eto oran na ke temple si masamsam kunyak nge me eto oran na ke worship lakom inga fakala do sa Solomon bienga esam gunla masayak temple siya in the heart of Israel. Temple sa masayak le paongay to katlonggi masallalaan na panganan si Milos pangon makadila shwe na panang met na kayo ma met ito ki samsam mata ki nakalalo si chap me na ki masallalalan de balsinga na elo sita la me rekla na kiyan kat matlalal fungya ito kin bemisingila pangan sila kinan si ma kat ilan wala loskean apa to katita la me sikyak na kiyan nagimalutut siya nga akademi ki nga fact na ki fashion na dina en sinama the orikin kisela Isaac wea payaya fukuto ko David el Molela masayak temple singi fel mula siya ornan gat lutut ki mga singi pe tari ke week malam lusom la napa toko aksafiyak le temple singi simet Babylona Sir Bebel is the Messiah napa silpe ungaya napa erat aspe temple luo katra Daniel samsam kunsiye ke Daniel algosh sista Daniel ya fasit gosh temple singan go siya vinto kan study la dam siya go siya na ekpen ke ipon tribulation as ikyak masingan na temple siya tokoan efa temple siya ma enanalaki glory esikia lang aldolo baki millennial kingdom nga samram ke singa lu farin ke singa lakos ke victories konge ke pel si mga ready pa singa lu singa in lendo ka ke lo somdiki and Bethany sel masin sella ke lis go sak fik on los kada na yorol sha shop specialo el somin nila or fako ke nakel siun elito samke na pakea mayentie pedin folk lansak fika belsinge chamram ke nage springtime March nage April ba matawak davana matawakin me folkyak sakfik nge na sakfik nge eninain me fruit seba asha met
na fasciata ko na fin de marche kea kumgan gnesla ka fonyakke na bakil emil marchen shallange el shukla el kain bange yashma marchen shallange egan gasel dana wangen na ba el selngawi el kursia fak mo na tisel fak no kesak fix goa wangen mo defa si filmo fi game neto mat na malutod elos loang na ke na bangen en si mataka nero kataka shafla ke mataka na ke me melutum singa ke singa nos ke singalya in fact ke fixing tree oba any Israel ito again wiki kainin me ke sak fiko na ke pelos tas proyek na spice elos sombe talie aspe sak fik batu na mi alkos sham kunbe na ke masi kyak ne wangen fako shana pasha na baka de sum gadin shgili na ke analogy sila kada kapsha fagan ke malutu chema ashe madash musingenge katsum ke fasak singal mekos fakla kelo sunan Jerusalem chia selil yak nen temple mtawakin ukwayak metna ke wasya kaka elosya molima in temple elos topok top ke kan la tebolan met ayaw mani may mutalan met siya kakakin ule el dia lela kate na may dinudak ma furat forma in kali lan temple na luti mo ito fact simnen mas lala kadel fact temple sik eva pang iwan proy sin may din matan fel na kaywa ekawosar anien wiklan may pusapas may tolvolat may tuti masabelos long kimahingi elos mtawagin sukla elos yung unilya Jesus faka elos yang sel mayen may nakawawala na fuefula kilutilal ekele Jesus may tamalutut ilalikisitiya kinga vakke nga kapsha fig trees gonga na ke temple singia katsom na ke marita Jesus lujak na Jerusalem na bang el matawag in ukwayak met na ke wasya kaka ke iwa singe liye temple og mas lavak mo anin proy meditate na kum contemplate kum de kiye na nakluman na ke wana singat pangan jiben temple mas lavak nagatfin reading ke vasingal me kosta na Leme lu kwek met ke moyenelos kaka. Na kalme in fact singe pa temple sima orekle ala na kya to sil Solomon may kya shop sang yanela askale na kumwen ngeta klia inge na elta ka na ke ensima siya klin yak leke jipen may ta warong rong na ke malo susta ko kat matawa ko run priest nge ka met makol and weke Finba kumusta ka? Kumusta ka may sangloman? Finba kumusta ka may kisesilom? Na ilista may mapwangan may matan lagi pange. Na elfor la kakakan la shukye mani pangan mail ka na rakeo. Na kakalalos ngayon masimit en singen in praise aralalosan elus arana mailos lang si Oray iwen alu singkatan. Na masingan din na minsi uwo si singkat ba oye singan. Fak nakisingalon ko mo LTLA lakatay na may din utak ma 4 main kalkal landin bola. El tao na supun fos singal lime ko singan naki kumfin graphically naki kumsum na swap meet ma. Akat samjam ki matan velvashini inara mainge uchak silan lemnge elta kabange triumphant entry se shafla lala elta ka eli mange alana pakumta indila ensima el me etama pange ensima elos inalun singata alos chera nagipel singe pa el fakke fasinge mo el daludak ma furat forma in kalkalan tempola
pange naki barter system lalo sa mailos shikin kakakan la shukye magashat lalo sa met makul finan wengin na paye nan gek lalo shin gandiki order lan god ke main na nakfashia ke temple na pa ensinge elikla taikla na faktisch nga litkos mo na iluti mo ita fact simlen mas la kadel fact temple sik fa pang iwen pro na sin mo in motan fel na kayo ko usara ni en wukuklan met pushapas singa sikyak ke oyen creed na kayo oyen rap ka na kayo ma elos ka no la kinela na kung pinamot ka na ke pisin mo et mausi may kiselang kung kan mot ka na ke oraro yenen singa na ke fin pa kata may kisenge maul na nage formalan mo ito na kung meloang na ke na kung sige mot ka na ke sham lan gat na sil Moses ke pel sima el akademi na sil los oye may akin siwuye in siel ke elos yata kain alu na sila masimit kas flop na ke exodus singalya el panglo losin taka lentolo losin che we vin ba met prisia hindi wim tan kialosan met na kawanot mo ton som in siya ko len long lamelem kat lefa na pal los som dalena sangeng rara tekain kilap na subon vino sainaya na ora liftigas na kan utigat na ke oye in may kisekeng ma kadilin siya bukeo na pa elos ora mangi ke elos susi winak tak siya fashion ni pel sima pa Solomon el Masaila temple siya fin ingin scan finland Moria na pa kadita ke samsam ke temple siya nagemet tol nge amet di masap nge elos long slakluk kelos long mai nge elos mutawa kin shukla elos ya unilya Jesus fakya skemot ke masinge mailos arange den awo na skemot ke mete ka skolan lo malu singe kamachi fan na Jesus len kan sham elos mutawa shukin ganek ma elos ya shukin unilya kya kespen me mayen mail faka kya masiwas temple singe mas lak kalemye and in price in a singat aklu oye malos arange edalti file temple singe then a main jewo si yurin gat orek malalo sa orek manake mayawo na selo sifena na matawa kurun medel lang metol fashion ke participants met pemawi uchak inara oyenge igwen alusenge ya met tola met fulat met kuti masap elos mai elos fue na dendok shukla in kenek fuka der rokatin get rid of this person kadera fuka katin de sulpe elia selelo na pangan pel si ma plot singim da wek na edel som na ke in kenek ma etaka na ke shango shra pangan in kenek main unie in kenek sa fal na ke wapa elose fale akula no relange Messi got some gang. Ye lemel to go, finja klalo siapa. Ilenda kadalin overthrow me regime ka empire in Rome. Bangan mut kaya silo siya. Tapat afung le. Eda na mo met Israel kita sholle mom na tingada na ma edale ala na fulete korek ni sila woli ki met taki wasaya. Na oye si malemel rangi pa elitola nonaklan mo choose ngay asketembola. Nara electe kanaus na government malera pala kanaus na temple siya. Kip masi makapsiyak fig trees go nga kaya pa. Sakso go nga sana pa askya wangin fako. Na ingin nakatkain shukla okay na piye true worshipper lan gata. Piye pray lan gatin tagan kaya. Kung fin money changers im tayo collect tax si vena ra saslom si vena ra engeniklom na may si kasak fakasi kung orek makin insang pauniya makume kakakanlanasin mo dingen kat fin mot ka na wang in fact on fig trees kong
na kapsa na giurek malan elos siya makol en Israel gipeljinge. Kanala le tempola kishipin eroken lalos. Kishipin kegele kawalos elos pangon mo managi walos ara bayesilos. Edel bangon mo efawangin mayatan mayorek na silos nge mayenelos talik na dingat. Narata ko in academy la kadel din ang siwo na silos. Elos finne mo elos talik na dingat. Elos ayawala el shelda la ushelda la ta masikya kingina ba kalim ta kata na ongayan silos. Na syuta kanalala si temple singe. Skewen di mo kiyan masinge kipel si matulogi kat kadin de alu ama na kadin kisin siya gila kate sumal ko eke kan demoins eke kan burian kalau malu eke ko kasin ko le lutiyo ye ka pangan masikya ke pel si ma kanana le tempola elosum nan sho Babylon ke elosum no ke sho finan Babylon elos ingin aklenak alos ki halu atempola lo samsal ara si mailos finjak na kaya pasikya ki pelsi mailos flok repeal temple lang na pa repeal pangon na mo elos ekalla o yelalo siya patepa na sikya elos ekalla ta shit din peltok elos syuda flok tepen ang o yelalo siya narata ka na siya na kinga fakya analogy siya kifik tris gonge wangen me fako kaya Epen na kilemin fakki saks ko in fa wangin masud patako ke meten ngoke orekle lo malua got met fakke ko in kete ship na tin got ke kaslan got in de moul kaslan got in de kang nasin meta wan molo kaslan got in de ka na yurin meta in fakkle in pa yeshivos kadak shikyaten gerek malangata kat sifena rela program nas gerek malangata kat sifena rela masa plasan gerek malangata oye lashmeta kat ta shukle in kay nakfulati yakat likina oye si makate likikat ifin fella which is to glorify him in sang honor na sin in the ka worship na sin ingin na elte na ingan ke worship landalik natin gating Israel paano nga el ganaw sa temple lalo siya taka na si kumusing kadin liyela matawa kien masalalan siya nation mangan lawin government kum shikeya win ke met kolla na lumit mayen gatli darian Sodom Gomorrah ke kanaw siya klan Sodom Gomorrah kamit lalal fungigas lalasin singan pangan matawak siya aslam nga ul o wangan yang alimekos wangan pe ang nga ul namba singal limekos kresil patat nantin ne machi fannas palot sikya ko yang ke pelal Daniela pe managwa sikya si dal Babylon elchet duin zoom gesta windolala in ngedek ke pattern nalan kaksakin God lem Jesus ildaga ayapen na wasun zugo fak mo proigel dudeng proigen fuluan den proigeko proipel na kayo ke catastrophe ke oyang sikyak na silosa elos na kanalosle me an yemdash misinge siya kate point finger na sige mama sikyak yemdash misinge ngakulon singat kat kaksakin kat lahil fak mo muswila ko susuin lom siman keshain lam kesha sorola ki Jesus Christ usika na sik in tetuila lalfungin laka in sokol in suk kat in kan karangan temple singa usim singing mana kaywa ma or mugigige katashik masikyak kemet kol kak sikyak sin participants nge
Ngatigan play mi mga namit ko lakyalo. Ngayon nangan nget mapena si Fenaliya. Si Fenaliya in siya ulaka. Maingi kaywa. Takana si kan in fact la. Kishipin makuluk. Kishipin oye malos nget laligikat. Nakadil sang lang sila alosa. Nget talaga elos. Nabayan ang malutut singa ka. Kiwangan fa kon fig trees ko ngaya. Siya mo kayo napakaya. Well, ngakom di pala fuka. Naki kanonorik malasha. Lapia kya palasha. Meka tu fair. Later na si kumin kain. Itala and Jerusalem. Kaya masala temple siya ngawa. And in price yun si fin truck na fin fell on a phone. Na pa, managawa ang Jerusalem. Managawa siya tapet Jerusalem. Pangi and si ma kisya sila lai siya kaya. Ephraim el Taral and Relaway. Na pa na ngakulon sinkat. La UN price yung ngakum kain usi na euros kasi sinlom siya sa seulasha. Tamasimitan pa kat sikin katle insiakla kat papa ka kominsewo po kiorela laka metiging as prela ka in may kayang sinasyon magisela ka nasyon. Kulo ka lang silang kat na sikom layla ta hindi wangin fa kanurek malakoma layla ta kipel si makatulay yung madal ka na yola lang nga kulo in fact na sumla kumrela orek mo ngaligi ko within felsing it is finished kulo mala pero aflo na to sum dam na shirle matwiya kan in kain kasya seven selyawi kian mga tinakataya kalem and makuskan kasya akataya kimakadil usut pa na siwosan katin mo sang ma-phone sin matwiyas kulo mala. Okay, they can just go. Kung gulo, mitli yung agin bela na sila Lemon Frank. Nga nakilin mo ilos sa mata ko kaslam. Dagirol, our name gulo gasloman, nga mo, Bear OC, Brooke Pange, ikaw Benchung, Rebecca Charlie, Esor, T Sunrise, ikaw Nasum, Lerinda Pesig, Launching God, Gasloman Be, Ismail, Baingkum, kilagi kum taka wigat chang oyakan, Shreya Levi, kulon singkat ke mo lashpe, kilagi ashloman, si on factual esor nga maki on sukat shushu ke alal fung ilom ke maskot yak pienga. Nagasinak kayo lal nembangan, gitantu na ko, masukan sa Lemon Frank, kumin nas fact la un o yes ko nga may fast un pinamel sa ko Ismail ani gin sa Lemon Frank ito na Joe Barson Palaces finan Reno ikaw na sum lagash loman kulog milutut wowo Noilin talem shu ikaw ben sum kadil wo bel na kewa Tamla Emerson kulog takaloman lagash loman na Alvin Painko lagash lo san kewa Lemon Frank si Vessi mo tingin just ko drum gun nga mga shuruman kumin share mashlos si Vessi nga ni win pro na si matot fan backland lim palang give max up the skull si basta ko skull ya Lemon Frank Kulomalam sin taking kagata na wo se kulomalam sin gat kikalang lalban ang kat kain we mol mata porong kasula na lan kinga plaken setting sima na euro king lin lom si going go fine na gat lin lom gat check nice kikastan gat kitch bidding kenik malim gatin na kia tari main pang ko akia na sisla pang ngatak fuka ngamanas na ke invention sa singa pa na pang mama isikya kiten gan ki telephone na tas ko computer na tas kat matalin lomo alu la siya na loeng ang liit na pusin mata ka wi ka samsam ji ka si ko na kya kalimilal tamlen serle ka tingin siya na kap na lang na ba na ngas mit su nga na kitigin ng samsam gungan
ke kauli lan mato na in lo malu establishments nga kewa kauli na ka check ta su shek pa na lela na sis keten ka in da ka si sin si ke gastan ka pangan me kaksak yok sila ke ka ma weng pe kaksak lak ke akata yelan me na naksila shna na banan ke akata ya kitari kalim si kom dari me na naksila shna amatan singa in kaksak in lem ka game damlet serle akie oye singa na siknen ka in we ash kem singa ke akka yelom pela na ga taking trescal dan kia ka taking sena proy ke pa na ngaka in arulana we mata pormo ki gastan ka siko so gid mata lom siko pormo ki gastan ka non kana ke los na go ma ke na porong la ke pel singa upe ke ana si ma ilyak na in enelos ashwean o oye ma fela kutongin de fagan ki gastan gatne na bana nga kaksagan elos na go matamlan serlen oya ka kin fact la kasi di facts al tamlan nem stand firm katina na gden ko katina na gden tuna so finne mga sik siskers fulga katina na gden tuna ko li ko si ma matalal fungi te matalal fungi li ko si ma maiting yorek makin sang sinsia kinasin lem gatnan maya ko kumurek makin ngay Elila me sikyak na ke fig trees kongan. Ifo ko ina so na ke ngaloy na ke me lutut ke fig trees ng ke tamlen ser fungela. Fo kana fig tree na temple. Me ser of fashion singan in going recorded. In going the way ang anaslan main mo atol den mo na naksike lemeli yak na in temple lang. Masi sikyak metli temple. Tukude lo sila ng fig trees ko len to ko sek pa na maslan Peter el samsam gunbe. Peter el Jamra lem li fictus ko kom senga we pasak na maslan na mena si kom si fin mata ka in dagan fulya kom kilalal fula ka li ka si lan tap tam nem ngan stand firm ka din na gden bolt ka din na gden tuke may lem ka del vak mo fin ya shala lo ke mes be pro lo san etia sikya na ngakum tia kai norek magen lalal fung lak tela in mokle bangon mo mountain moving faith pangan asha laloke misen lal fung isinan na pasikya kenan lem gatel du ya kai nora maingen na kewa ilyak na in temple be second la global lab launching gat ki lang na sik na kai gos siesin sie ke kaslal ke ka singe katila kyokya na sum hobos na kewa ma keep following mata ka suk in bui porong lagi kas ke kai sie ka mo kata shne ngati e puento ki mo kitan tore poeng ang along si len dolet akale mena sum lagi wang na lun muni se kat ka pinch le mai coin sa tu le silas kamata na tv ro yelas ta shop ta ke ko marwin ta ka sukan ngalalan fu na lem kat latin su ye ko ke kulomala Lamin Frank, gulo ke kas la in cash ang wayang mama astaria. Paing kum Tony Mike. Gulo ke asloman. Di na kum kanakalin na kum fast nan siya. Fast na ke maslas ke tosto. Paing kum gulo ke asloman. Begitu siya ngalip siya lidal degine. Ang eva gulon siya bel in bukanak. Masih ipluwo si pake sangin weng il pasalla da shokta finchak singa bagdente kalbi ni mama ashtaria pa lumit pek il fact la mama tigin la kata ye kala masho lot lumit pek da fact la mama asho in sangpe tawi siya pun wali siya na ipluwo siya ga siya ngi pa nakikakala los in temple en sima en na medalje en na inon sunakin yaksi. Los forward forma. Sa usila sin le. El pa lem Jesus pa el pa el pa high priest el pa mo tolfulet se in kasao. But tolfulet fel opa lines go utkel air na pa may en kalbo ninis sa flyer all ilay ke puklat Samuel puklat toko siya. Na masih lagi fact ke medallion en singa na pa
Kaya nga, ikat din na kasi mes na siya kasi nga. Tingin just like prala ka to. Sakta, in ako mingit siya galim kaya. Kudente or makin incline sa plon ka at in mind sang cash pagat ya. If in example singan pa, kudente or makin orek malasyo. Kudente or makin pungesh. Kudente or makin menakum makisaw singan ko. Or sulungan pa ka pa ng udakat wal silum na kaya kumingkalan sa hindi pa nga orek makin. Kung lang lang, wait mo kayo yung money nga, dalta ko yung cash o piece na, kimalan ka. Na pangan masing ako miniisla kaya. Idente da ko sukutan cash o pique kimalan ka. Min kat pa usi min siwa. Idente e kolla aqua klal na ke oyelash. Na masing pa usi kashkshak lon ka. Kat kalam kele temple to ma Solomon el Ralangan. Kanawusyakle. Kanawusyakle sin mit Babylon. Masang masali sa lo. Na mesikyak pa tinigin ka. Suru be ulta ka ito masayla. Ye fukut ako na aerodil is na ngay kanaos na masayak masasas. At temple so aerod nga baka cham ka cham gin nga idan likshin a loeng na ke aqua klon kat baka ipsin ang cham gin. Ipsiak luwan pa ye temple singe pa level factory masimle o in mas mosla level factory temple sige mas simle in mas mosla factory temple sig efa bang bang iwen broy na si baton fel na kayo nang sa kacham gun fong de iwe sing hasta yung plan lon got like na kawain in the kay ni akfashe client something Intel sing but you go mit Israel magivan na po ay wala kat tinawala na ige na uta ka na siya gabi kat aspect ya mas na mesing ako minisla ke kacham gun na ke iwe makauli ngay physical building kauli ko ko flash ke hindi ye gash so lagat tawag or online hasta line ye di ba't ko siya magivan na line ta nake nanak mahatalan basta ba basta America ben ito lang men sis technology manalan technology kadet we po siya alam asin siya ang kumliye as plan silan kan lapay ka sta idrakalim only time will tell masing akifaka pa may basta America nga dahil sukten online nga may nagawa online may nagwata ka online nakantay yun yung fashion yeli may kosh le like yun na may nakuha shuwen chicken or faculty sa yun well makuluke masikat kot may ito yun alo to ilale edin na siya pa angan nakatang na mo by chance mga na sikyak kung really fact yung sa plus nga ulsiye fact le godless pa mga messenger luwo insum lutiye Jerusalem na may luwangan ni Engoki Fel na fon na liye masikiangan. Fel na fon na liye. En mo kila tunan to dale molyak pe. Fel ay liye pe. Ngam sik na ki fel around na kiteliye fa ka. Nga sfeda katim na TV. Nga liye fa ka mga gisikya. Nga alal fi na kolon kat ko. Siya nga mga gisikya. To shop to ki limited na ito lasho. Nga sfeda siya. Kiteliye fa ka. Bible fa fel na ko na fon na liye. Nga kiteliye fa ka. Na masikya nga udah ka na siya na pre-staging pa nga. Kaya na kan able na phone na kan gita na and New Year's ko siya si kya kilen me na katliya madalaro man. Ito ba si oy ikla ke my Jerusalem man lemon they can just go back there. Dark Jerusalem, that Jerusalem. Mari ke Jerusalem nga madali tinga TV kadali ke phone na ta siya. Dahil na wait na kayo or on necessities na pa nga. May tayo nashphone siya. Nakalalfong yun na mo pangay plan sila ka. Na may kalme yan. Kalme pa. Bellan ka at fototome. Bellan ka at fototome. Mind attacking nga eh. May naka-feel ni talik siya. Zachary Ilges nga luwo. Phone sinadal pa. Eh naliyak mada. May naka ngayon klik ngayon na dato ko siya ngayon. Dahil di ba siya nga po sa ta. Babakali tari. Kung niye communication ke electronics ke alle yoksibet katan mo kot para mga playlon kad ngalal fung ina when ke
Bible makakatler or makinfo no in pangan pangan medium si ito shock to katliya masika o then nagtang oh kalmi ba masis kayo Jerusalem kaya kan dali in real time di ma recorded pa in real time wala gusto yikan live ne am da si California da sharam sir digin just lemon frag digi na in Washington in real time sa makumdigat ke Facebook live second long bigas gito delay the shock to almost real time nangafakin na ke oy yes nga lang ako min nagtensyon lo na ke mo lako mo kasi ti tuwi ke fa ka clash masang gulon sin kat la post mo ingin na no kin internet in fa ka kasan kat paano masikta na ro kanina kat lockdown da mo may makat na kat kan tifo kita wang best pe kun tifo kita tam da lo mo taramit na ke wa in confined space to have solitude with God. Sista Belyokla Shaule. Sumna yun ka. Naklon si God, tingin Diyos ko, gulo ke akata yellow man, walang lemon frang, lagi na tingin siya na palola, ila ito yung pela na sil, ila na akfa sila masyon, na kalye, trin na sige bro. Ito shokta, midligil vash na medan, I guess I'm a balance lemon frag taking just if you not fact si mga pressing thought si mga dahil share ki mamash na yun na I guess like si Belalos at pag yung balance tingin sa rin kali lemon frag tingin di Lumala Ako po. tamlan siya ngalang si sang bela lal taking ke bensinge ngalan si wo kya ka de yala pa nga flilalan accept ke master olan global lab ke bensinge ka civil be si ke gastan gat tegin step place tingin just ko Naglamalap nga, bayale, paik lang ang long sil tigni siya natab. Kila kalya tayo nga kasla. Kulo malap to si Masime tamlil Frank. Ke kasa yoklum na kimaluto ta. Tamlil siya lagi iplube mamskat nga. Ipsimaan si kaya pa. Akakay ko iya ko skawa, fewer slash matakape, wimat wiyak nga. Ngama ko palapin na makat palakin level lang kat confine again kat matawe narang angit na nakipel si ma talig din kat nge mutayin shro lalo sala elos tiyan na alas chiko siya tel devoki sumurok lensap lalo sa ne flok yak shidem ta da sanu lendo kan shid basum kalensap ilon sin ka check na yakas o iya kat nakin siya woke kat check na kan mol mongo Vinash curfew ka check na kain yala rela me si luo mama indaka right singan nga lagak second kat ke akluo anak sa figi singa ke Genesis lamal vas longol o yesi makat ke wan kin lafkani sikyak ngai kaditalash ma wo siya ta ke according to the scripture ma wo katle kat pa to masin chale kala mama upe ma sikyak ngai nga 6 na naging afaka nga siya nga ina na ki makatutifo nga in mo may ta long yakal yakla ka cheta la ineximlan ke in purpose la makadeligia we matwiyak ne kadin ka nakfash sila kinin lem Jesus Christ lamala tingin just ko kung gulo bigay sa medyo gaslan then read the factual Tom Emerson kasi siya nga siya on behalf of na kayo sa nikin ke siya ka pa kan aglan kasaklan lan Jesus kay kanaus kit templo siya still it did not sin e fakana siya kai siya matlalal kung yung saying lal la oye fakalal ko in akalim yun na kashkasaklash but still not considered sin kasi siya na wo siya bagay ngay ngay is pel siya ngan tabuk met nga guys tan siya nga sang na siya wait kuya ngay cash to kayo kung binuloy na kaya kung di kung di malan ka ta wo na mata kayo yun ka ta makikalam get long siya na or relasyon lim Jesus Christ man
il tupir il kanagos laman losek mo ito ke oye lalos tie ke siyang il te siyang mo ito oye lalos malus akfashing and palchigilan timo il te siyang mo itse nakaumi pa ifin nga kashkrak lom tigo na sindalik na ti siye ke dal shuk ngay shangolat siye ka shangolat na bon na 마시간이 근메다 방 가스크라거로마 나로 또 코펜나인도 티베나 우 아웃컴 레반도 mga sangay na ingin ang alotoila ngan isya ko ngan te oro mga ki kaspe nga kaskra i mga kan control na nakiiplan masaya ngayon kaya klase ko din kaya mates yang kumpulu kumata ko kimasin kummait kuluksin kidan de kai diba o kidan kai o yelan may actually si o yelan may masin ba kidan suwan nagtin shayali le kaat ilorela may inlaman may na ragat fin relationship may kidan ro makatal wala pa man sukta o ye fruit of their work is a result of Satan's deception. Makuluk sa kaya Satan na para may namukui foul na kaman or kai o yes yung andiki na kitin akuluk yamaits. Pinjakin galim. I guess that in may kuya ngayap elosing in the ko sanga ko tayo lalo son. The pange masinga isla ke malang ito na sharing sila ke oy rolan mate o diki mate sila with luti the conversation akulin suko fact suko sacrifice ma look promising but offered no fruits but leaf but one leaf national Israel we met ladal ng appearance law Lush looks fruitful, but still, when in fact, kumdi kusumige sons of the single makers. Lemon fact if si example get sack fine kumin fungyang na kemalan lem last ma when in fact o ipaklat le. Actually get sons of the single makers. Lemister Emerson klumalap ke fact one. Vijak na tabok laga siya kluman. I guess yun na ko siya ngayon lemon Frank digin Triskel digin siya na ash. I guess la pela na silo in Chevy Marshall or Yorolo son Luciana. Ikaw yung laga kluman na here's on ikaw benju. Lemon Frank il dishes. Na Beverly Robert Kulobek, Ekewin su Kulakashloman. I guess that Bella not nothing might be a king nake mama ilos share mama chlo. At some of the moments, ginisiya na langan ba? Bingo Manila Bella and Gading Gasla ke namda ke ngarangan chamram ke matakangan na kamen sila tears ang daga ki chest lama. Pana lemon Emerson in fact man victory squad looks so promising a one in fact nara dear liye feeling nga ti just nga sak na lang si kom taga long my fact in ngon na ni kom and step place nga ko flang awi arlen na samsam kiksin sexual le minister Emerson na ngason na katang la ben nga do katang la wole nga mata ko wole met ngat te wisata nga pa fading kai met na tewa ngaro men masap tulo na pas nan ngat te wisata nga pa fading kai ko ma masap tulo ba fin ma el dan smo stepe nga riti pepe ngata elas pege fin ko ba nga sta na vlog la masap se meta masap se akliwa men na check pa nga pa fada naro kita ka na si misiyang nga wiun metlalal fungi mingle in maston metlalal fungi ya harle na yokkal me ya we kawak na wo sila nga
Tegin is yan dan along ke nga malat nga follow nga mana ke wa elte tui ke prai ke ka. Na ba nang may fact ka pa. Not too long ago, nga pala si mga katang lang nga fala walk away from it. Na man kaya taga kasi ngat mo kina pa kain sang kai bis na. Kinga kai ke na nakla kai ke o yelok si ver na nga disqualified pa nga pa ina na receiving a now. Ang ata too fat. Na wanang kulo malap kikisin siyak siya oyalan kat pagkaya na pa missi maingen na. Men kat kasaka ta ko kaya ta ko Jesus silvat na sil Peter get behind me devil. El dia nang itang del Peter. Elli masi inela. Tamasi in kongen pa nga samsam na siya. Tiyak kong. In galim la oya ta ko pe walk record masita pe run en chakulukla na in full god na kot marshal alfuni singa yero malok ko binakilin la tie mit singa no oya kuluk si nelan borela finally mga kain understand mas nga na guess mo kinye pela na kaywa na kain kay mo ta gas fresh oya nan lem oya ma what would Jesus do? What would Jesus do? Parang lumalap tam na lemersan, hindi ka na. Ngalang si ma'am da siya ngan. When cashier ya, lumalap na siya. Wobet ka luman. Pangan tam na siya le. Ano na kitari, we guys mo. Matake Windows shoot siya. May tat ko fak problem lang. Ang cashier dalaks was sila. Kain si kikatik mata. Ano na sa lang. Aso na window, asak nam to na. Kay gulaman la. Pangan tigin. Ngayon mo buta ka luman laman, friend. Nice ko. Emesh ka. Ay, sige ta. Wo gulaman la. Digi siya nabatok ko na kalye. Ash mo fact to yung kalye. Nagdi siya na tagas kray. If you may kalye, mitsa am good. May bago sang kalye kinan. nakaka-champ. Hindi na ramday sa mga ash kalye siya ko. Okay. Meron kiran tracking nanto po katakusin siyak nan. Ash, sa mga ash kalye siya ko. Kalkula kaksagin ka. Ala na wota kolal lemon Emerson na keksin siyak lang na ne. Nitigiwin na kula malap ke malutlut sige Wednesday na nalataw yak kalam tegin casual ngan kaywa. Ale yok shumon ya tarda kasi siyak sa kulay ngan got finchkin non kata na il tapuk yak latari ke malutlut sima shumon yak ngan na ke temple ngan la bay la lem Jesus el kash kasha একটা শক্ত এনাকে goes back and দিয়ে il full of love long say ne la yok kash kashak silangan dago ke toashlan ala ninziel kayoklan ala ninziel ke illiye oye ma mayit nganak fashe die fash falna ke long silangan now il tuloginin ilos inde kololos na geongaya. Na il pensen pen ametliki elucha kinaknas na sila temple ngayon il singawiya victory sa kuwa. Il singawiya victory sa kuwa kasi pinweming fako na eluchak na in temple. Maluwangan connected ala na connected when finwen fa ko wo ke na pa eta sikyak ak fok kila temple singen and who is the temple bol el fact mo ko was ito la ko pa temple on God Jesus el fact I see I ko tiye eke lam ngalon ko shi ka el fact mo temple sik iwen paroy Matlon maton fell on a phone,
na finga kumpa temple sen kash kashakat la kumo ininan ta ko kimasima ko te tama te fashke akwak lan gatma ngagum lalal fungina ngagum fingash kashaka ka nga en nakatete gasgas kuluk katete sakuluk moitsen instead kumita la me ngagum mero ngagum me mata kash kashaka paroike wangan si mga experience ala na Yorkshire si misenge nga katang la met lokalok na pos nga finloat laylay ang yang siksak ya kulu guess what I would do nga is ko kumkingan paroy kin kum na ngat the fact na sil to siya pangay lapan kas kasagat lok min nga siya nga may in fact ya kulu nga siya nga may in fact alik hindi ka kulu Masuk perché come fa col friend kuluko. Nangai kash kashakat ke to shakta ngai to la lim kat il friangan in long sing nga. Narang ngai ko kum kingan paroi kin kum le kum ki pala ko lan kat. When nga si fe nga mait na fishing kash kashakat si. A fishing to war sin me. Narang ngai tayo la fakya. Prossima tang le sham jam ke ne acho que sogas longol tolo singal dolin singal agos nga sogat ke sham jam ke namin pangan kaya ke long siya kumfin te kai talik nga kumfin te kai talik na ta siya singulya tani tayala nakame pa nga kum tinalong siya pakif sogas Nara kada floklane ke kelati alime vas longol tolo in fact mo gentleness and self-control. Di ko cham cham pin na gentleness silang Jesus ngan fong. Self-control. Katin si fe na len fish. Kot fingers ko siya kaya kot si fe na control. Katin de emotionally distracted kilang silang God. Nara kash kasha el tene na makulukse. Paul and Shabram Kungefisis Agos Lungalon Gosh. Anger el tene na makulukse. Ilga in the po katorik maginlang silang God sang akwoye na. Pakan mga galim ge engash alana shike ngan gain molkin. Then ako siya mano pese. Laman la. Kaya di sa gulo. Shaving goal, John Bow. Kakasyak sila Jesus nga il ebe na kaya nga kasyak sindalik seok na tiga. Long si lock na sindalik na tiga. Paya na nga kaskasyak sil ki oye kuluk sila rela. Kaya alam mo kasi siyak singan Shaving goal. Hindi masig kami Israeli ke Kisensyak si kisensyak sila ngat mate ngan pa kakasyak lo ko na kasak sila lem Jesus Christ ngan top sila ba mo ben masimit lem lo la mangan in mo medutut na nasish akluo lem ta manago mamitanon ko pangan masiro top sila ngan ba mo kasak la sa to na kasak lem Jesus Christ so to oye sila ngan medutina sish le insang wayang faxis Faran tari sil digni sena le. God ko in kash kasyak. The God India rela makudu ki kasyak washa. Na inso na kikisinsiyak sila le. Kilong sila lash na sintalik nata so. Kasyak lasha belsikat kailalos in shangalos ka na lailos ma. Ikaw katin kasyak kaya kan lose control. Di ka ba nan akngal yalos. Likinay kail yalos. At diba mo Kidente kahit na. Kadin kahit na shock to. Isam le nga kung Jeffin ko nga Shirley nga may pe. Kasyak la siya. Tingin sila fact la biya nga. Emotional. Kidente sang emotion la siya. Insang control kasyak la siya. Nakatinaro oy ngin. Nakadekan to. Until kahit na siya. Ngati ilos ka nito labi mga si.
Kasi kaş aksan emotion lash na kaya. Natlik talas nga ali sangin siya. So yung feta ko fact mana siya. Nangaklin ke tik nga mata yung nga ngalas mo digin just ko as experience like vina digin siya na lemon friend. Atlik mata ben natulo. So saklin ilos as experience talos ke ipsingan. Tangan tapok lang na fact sila mo. Lay may lak fact siya mga singa. Yung may luti na may lay nito mana kayo. Or kaşak lan lay mo. Tikan o na kaşak laşa. Giden şey sen giden akfalati lay le katikan compare kat na siya. If you galim top singan. Tigi just ko tigi element friend ko galim faxi log. If you Yeah, Caleb. Källen damel selle alan se fakla maasi mitligi kat flogon la pella. Ma bana di kaskaraksingen. Ke maasinga jamran bi kaskaraksingen ma ke palalak se verna. Nara ngama gasek na old record na wo was ke pisin bel ngai tawile finanilo. Sonna mit katangla. Post bel ngai tawile finanilo. Sonna si se ngai tawile ke senri. Nunimi ke tuste. Super auli ke senri senna. Nara record silak na wagan mit kainisia. Fact laka pa. Kaskasak laka. Pa samanya pienga. Ta fanak tin kaskasak na yaw tumnumi. Fanak tin kaskasak yaw trala masi. Pang kapun masi. Nga tatnal na ki ngos ksin seksan lemon immerson na. Pio ye si makat kainak fashi. Kaskasak la sa kidente orela makuluk. Kainak singena. Patop la tarinan. Tamlin sila kondila. Kaskasak. Met sang emotions lo maninwi. Dan bel se excuses pangan. Ngapas veron da sukin. So si o yangan kaskasakan dari tatle. Kat kain create pe. Kat kain create. Men katit ta. Akatara. Naraman na siguro excuse lot pamangan. Ti o yaw bobo siya. Ngamatang itlam diya mi siya nga. Langsim mit lalal funguyom, langsim dan kiyuman, langsim mit na komong ta pride ne papa. Los pride cake, panang, ngakan katang lang, iti kalak si fena. Kalanglan kat na si pang. Hal klaman lap, nga fal, na paye. gila wala wait pa wigan nga kat bell lash ke live singil na limited or kat akfalati bell was I mean good much of a lot. Javing ko kung gulog yung bakal nila tuwak lang siya kloman ay be lemon emerson gulog yung akalim nila malim in front of that cashing in fact cashing na sumti urban or even let's see digin just ko ngayon so tingin na mo digin kita kakali Prescott. Gulo malap siwos ke gusto pok lagi sinsiyak madagongan na. Gulo malap na siwos ma sagat pag sinsiyak ngan in kasagat pe ke. Nga gulo ke katram ke kapun malutod ke lang silan lem. Siya malutod mga lang siya ba. Talikwan sa nanda siya ma-follow ka. Papa siya ka sa snow roll. Panganlapan lang silan lem na si Como. Ke Peter el lafugun lema. Peter el tena kaingun lem kel diala gal gasas na yorol ligun bot kelalia. Na si ke kat isya na kesya ulasha. Ngawi ko ispa na lutur keksin siyak nga. En si mga ngayon ngul siyam singe. Nagatalikti ka siya ulaka. Upepe na siyuk. Kita likti ko rela maupeo. Nga kulon sinkat ke sikya ko kingasak na maula. Ngan kolol dalman ki mapuhayi. Meti ki ngawangin le. Na fact silok nga lutela. Ke experience upe mga palakin pa. Ngala lang si kom. Tamasi kum rela nga pangaking ako minaita ileke. Hindi ka na kasi midpoint siya nga bakaslan ka ato. Spare the rod and spoil the child. Pangasinsin kin. Ako lang malap, kagat kain kalam kela kaskasaklan lemo, nga ako may kufla na kapsyagat na ke. Tasak ta, ilara kispin lang sila, mas tama, siyum na kipayapalo, palfash ke, ako lang malap. all right digin just ko
Amo ka tingin naka-tune carbon program la siya. Oh, minti ka kalun ni Vak, kula malap na si was viewers la siya kayo wa. Kula sinsek na wo. Ako siya kaya cash got yang, tesu ba cash yung viewers la siya. Kuwas pa, spionage la siya. Then tafel gas like that. Bayin, fin siya ka pa, makumdo to ilangan kumintus. Break makinin sa cash o ba wait makumitongan. Bayin, may kusharam na siya. Kung may more effective kikat na kacharam na siya. Tasok to, if pela ko mas kisin siya close, so ano, as na ko, as cash lang may luto to. Kat may naspel na kayo. May na pangon niya, alal yung relos pangol be, panglolos ingi be, it was message siya kisin siya. Kalingon, ngan share gas like that. May masaya. May masaya yung siya ingin. Gaslit ba effectively? I mean, kung finsewo mo, may pico man in sewo mo, may po lang in sewo, fellow mo na in sewo, si mesmo mga fellow ka, kulub niya na, I mean, kasi wala pinawag sa laso. At kaya wala mag-nasya. Pachuk ka na mawag na siya siya. Kapag ng finshocks niya ba, gaslit ka mo, wiko mo yun ko. Or mag-kunmul ko na kung share siya. Logi Bello, lemon name, lemon name. Tamal name, kulo, kaya gaslan, tamal Emerson, kulo, kulo kaya affirmation to kayo yan, Roxina, kulo kaya kung fan gas na ba ngayon, ang gila kong nawigan ng fan ko, kulo kaya umchut ako, ngayon na, tingin siya na, kaya ko na siya kuming kaliya program lang. Damit lagi ko sa gas lang, yung unmute mic to one. Kempol, kulo, pain ko. Kulo kaya cash o lumpen na sin casting ko. Normal lang. Alle cash yung makadash ngayon. Pwede na program dash yung that upgrade pa. Tingin siya na, nagagawin belo na zoom, kumin kalye. Staff flyer. Pa nga carbon program dash na yun. Hindi bigyan siya to with friend. Or just send it. Okay. Lomanap got Agoline accept ye bange. Ngaflia force Yarosh na kayo ametliki got go offline. Luo Chronicles Eat Josh for Singalagos. Kate ngaflia Euros ka Yarosh kayo kadin riti ke kose mo. Metliki na kadin paroy ke asik fin fel senye. Na kula malap na si was na kayo sa wikat. Kula malap na si taking dress call dam le zerle ay pele minister friend. Launching gat kay was na kayo. Sa me wikat ke Friday awit gosh pema. Right at kayo ni bro. Log sa gingong babakalan ke katsun sa flyen mo. Kadak fashi ke causing. Kad siap tangon loming welalos na kayo sa mawikat pe gas lomingin koin mukuin got na kayo katin koin orek makinin oswela fa ko wo makayo na. Maingin na kayo washing po kat talal fong ila kasi siap tao yaking kumay ikas pe madash na ke inmola siya. Agakot la na ke maya fata ko takating koin si Fena su kombe in pototo na sum. Mana kawa sa maya kasi kating kanito la kom in control ke mana kayo. Kat pero kelos na kayo sa matay na sir lalos. Kat lalal fong ila kat isot tar na in pom panang kat kak sa king kong kipel sing la ko marsyarolos. Katsot mana kawa na in pom we kat ke ko sing fin mi se sun si los sa we kat ko si babakalan kat mi siya ito kuminays kat na kayo na yun. Kat proing ikainin wen kula na tum sa lim Lord Jesus Christ. Amen.